Anywho, the chat has voted and decided that first in today's stream we are going to continue our way through Ticket to Heaven. So we're diving into episode 2. When we started episode 1 a couple weeks ago, like I said in my thoughts to that episode, I relate to this story. I understand, growing up in a religious background, it's such a not universal story, but it's a story that is relatable to so many people, especially so many queer people, so many people who've had to deal with growing up in a religious environment while hiding who they truly were and feeling that sense of shame and this, that, the other. So there's so much that could be done with this, and I pray that they continue this trajectory. So we're going to dive into episode 2, and we're going to see where the things go, and you guys just let me know about volume. ลูกรู้ใช่ไหมว่าเด็กที่อยู่ที่นี่ไม่เหมือนเด็กทั่วไปพ่อฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะแทนรักชื่อบัสลูกบัสนะบัสนักบุญบัสโทรมิวตอนนี้ม.6 เทอม 2แล้วมึงเข้าใหม่แล้วมึงจะทำไมบัสแต่ถ้าลูกยังมีพฤติกรรมเช่นนี้อยู่แล้วก็ Yes, and there were some speculations as to who the friend is that Barth was going to see at the top of the episode when his friend's getting inducted or promoted or becoming a priest or something like that. And there were some speculations that it's probably the bully guy, they end up turning around and having a good relationship. We'll have to wait and see. กลับบ้านสร้างแต่เรื่องนะเรานั่น It's not what you think, Father. ถึงก้องกิจจะผิดที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน Okay. แต่เราสองคนก็มีส่วนที่ผิดนะเขาแค่มาช่วยผมนะครับพ่อการมีน้ำใจมันก็ดีแต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็ควรจะมาบอกพ่อไม่ก็มาสเตอร์ภาคไม่ใช่ช่วยกันปกปิดแบบนี้ I agree. ถ้าเรื่องราวมันใหญ่โตไปกว่านี้ล่ะฮะเราจะทำยังไงผมขอโทษครับพ่อ บาสเราออกไปได้แล้วไปพ่อไว้ใจฝากให้เราดูแลเพื่อนใหม่ I mean, I พ่อคิด was. ว่าแทนรัฐน่าจะจัดการได้ดีกว่านี้นะลูก I mean, I was looking out for him. That's why I was helping him look. I'm sorry. Talk to the other asshole kids here. ไปพ่อหวังว่าลูกจะดูแล I'm เขาให้ดี taking ขึ้น great นะ care. พ่อฝากด้วยแล้วกัน Oh, Lord. Don't make me curse, ได้ Father. ครับพ่อไม่ได้ครับIt's wild for me listening to this because this sounds like it's just a GMMTV intro song that they just, instead of putting music and production behind, they just had a choir sing, which essentially is what it is. But it's wild to me to hear this obvious sort of pop song sung by this choir of angels. Hey Trish, how you doing?
Okay, remind me after this episode. I'll look at it. Thank you. มานั่งขยันอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ยฮะไม่ได้ขยันครับต้องลงโทษมาเซอร์พักเรียกพี่ก็ได้ห่างแค่2-3 ปีเองไม่ต้องเต็มยศตลอดหรอก Can I call you Daddy Pack? No, we're at school. We're at church. Oh, behave, Topher. เฮ้ยโดนลงโทษก็ต้องใจหน่อยดิวะเพื่อคัดหมดเล่มมึงจะได้สำนึกผิดบ้างมึงยังไม่รู้ผมผิดอะไรเลยพี่ให้มึงคัดอีก100 หน้าไม่ดีขึ้นหรอก พี่ภาคมาช่วยเล่นหน่อยขาดคนนึง เดี๋ยวตามไป โอเคพี่มานะพี่ เฮ้ยเตะบอลเป็นเปล่าเป็นครับแต่ว่าไม่รู้จักใครเลยแล้วไงวะมึงต้องอยู่นี่อีกเป็นปีนะเว้ยไม่คิดจะมีเพื่อนบ้างเลยเหรออยากเตะก็ตามมาแล้วกันมาข้าแต่พระเจ้าโปรดอวยพรแก่ข้าพเจ้าและอาหารที่จะรับประทานนี้เดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมนแล้วแต่มึง Thank you, friend. บัส You better take care of the new boy. I mean, okay. Never mind. I guess he was not as accepting as I thought. He was like, it's up to you. Okay, maybe he was more accepting. Okay, you could be less hostile with your acceptance. I don't know. I was gonna say, I don't know. นี่แหละกูล้อเล่นเฉย Are you sure? มึงจะไปนั่งข้างถังขยะทำไมนั่งนี่เลยมึง Because just because the music switches does not negate the fact that I felt a lot of hostile energy in this moment. มึงรู้ป่ะว่าเด็กพวกเนี้ยกลัวมึงต่อยหมดอะ Okay, I guess. แต่กูไม่กลัวมึงหรอกนะเว้ยเพราะพระเจ้าท่านได้สอนไว้ว่าจงรักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักตัวท่านเองพี่คงแล้วพี่คงเคยโดนเพื่อนบ้านต่อยปะเดี๋ยวมึงจะโดนกูต่อยกินข้าวไปแล้วจริงไหมวะที่มึงต่อยเพื่อนจากโรงเรียนเก่าหมัดเดียวล่วงเลยโอ้พี่โคตรสมรักเลยว่ะแล้วถ้ามึงไม่พอใจกูนี่มึงจะต่อยกูปะ Well, maybe just don't find out. Maybe just don't try it and you won't have to find out. And kiss? This is where we have a group kiss? Because friendship? No? Okay.
ไอ้ที่มาล้อกันมึงโกรธปะ ไม่นะเฉยๆทำไมอ่ะ คือถ้าไม่ชอบเนี่ย กูจะได้บอกมัน ทีหลังจะได้ไม่ต้องมีเรื่องอีก Okay, friends, or flirtation, one of the two. We'll find out. They're adorable nonetheless. แคนรัก เอาสมุดวิชาคำสอนม .6 ทับ1เนี่ยไปคืนเพื่อนด้วยนะ ผมได้เต็มไหมครับมาสเตอร์ เอ้า ก็เดี๋ยวลองไปเปิดดูสิ ไอคนที่ได้ไม่ถึงครึ่งเนี่ยนะ ให้ไปพบมาสเตอร์วันอังคารหน้าด้วย ได้ครับ ไปสอนก่อนนะ สวัสดีครับ Give forth like another 5 years or so, and he can join my club of like fine GMM TV men with thick brows, because he's still a tad bit on the young side, even though I know he's of age. He's still a tad bit young. เก็บเต็มไหมเนี่ย But y'all know I love me a good thick dark brow. ไอ้ของมึง They're not quite as thick as like O. Or sorry, right, it's Boom. But they're like nicely manicured. กูย้ายมานั่งนี่ได้ป่าวะ They're thick and they're nice and full. มองไม่เห็นกระดาษเลยอะ พี่คงเดทมัน ถ้าจะนั่งก็ขอไปก่อน ทางได้ป่าวะ Who's in the thick brow club? Well, I mean, Boom is the president. ไม่เป็นไร ขอให้มึงเรียนรู้เรื่องขนาด Force might also be in. I think Force is in the club too. Daniel Levy. And I'd have to think. เอาล่ะ Drake. เอา Oh, ล่ะ Drake, of เลิ course. กเรียนแล้วพวกเราอย่า Sorry, เพิ่ง Drake รีบ is กลับนะ president. ไปลงชื่อกลุ่มทำกิจกรรมคริสต์มาสในปีนี้กันก่อน ส่วนเด็กทุนที่ยังไม่มีกลุ่มเนี่ยก็อยู่กลุ่มตามปี Boom ที่ is แล้วได้ vice เลย president and secretary. งานคิดมากนี่ไม่ต้องทำอะไรด้วยเหรอวะ ต้องสิ Oh, the Thick Brow Club is John not Maya. exclusive to GMM TV. These are just men in general ไม่ with รู้ a อะ thick dark brow. กูไม่ชอบทำอะไรเลยอะต้องทำอะไรจริงๆเหรอวะ ต้องทำดิ ยิ่งเราเป็นนักเรียนทุนเนี่ย ยิ่งต้องทำ ต้องมีหน้าที่ ส่วนบดีนี่ไม่มีกลุ่ม Mile นี่ไปอยู่แผนกต้อนรับแล้วกัน ส่วนคนไหนที่จำกลุ่มไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาดูในรายชื่อครูอีกทีนึงนะครับ มึงอยู่กลุ่มไหนวะ กูอยู่ชมรมประสานเสียง Right now, Fourth is like an intern for the group. ไม่ได้ ยิ่งมึงไม่ได้ทำอะไรเนี่ย กูว่ามึงอยู่แผนกต้อนรับก็ดีแล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ไม่เอาอะกูไม่มีเพื่อนเลย รู้จักมึงอยู่คนเดียว Come on, friends. มึงทำงานไปเดี๋ยวก็จะคอนเฟิร์มไง And Venus, that's a crime. The police should have been called. Not the bloody Jesus.
เตียงมาส่วนนี้ทุกวันเลยเหรอ เปล่าอะวันนี้กูมาสวดใช้ Is the rosary their merch for the series? ใช้โทษ ใช้โทษอะไรวะ จริงๆอะเรื่องมึงกูก็มีส่วนผิดแหละ ตามที่พ่อบอก I can understand why people would be mad. มึงผิดที่มาช่วยกู There are many things we could have chosen as merch ideas. Perhaps not ที่หลังมึงต้องช่วยกู the religious symbol. ถ้ามึงรู้สึกผิดนะ มึงก็ช่วยไปสอบวิชาคำสอนให้ผ่าน We could have just made a เพ t-shirt. ราะว่าพ่อเนี่ย ให้กูเนี่ย มาเป็นบัดดี้ให้มึง นะ งั้นมึงก็ติวให้กูดิ ทำไมกูต้องติวให้มึงด้วย ก็เราเป็นเพื่อนกันเนี่ย เพื่อนกันตอนไหน Girl, we just said in class you were my friend. What you mean? You're my best friend right now. You're also my worst friend by default, but like, girl, we friends. Little dolls. There are lots of alternatives. I haven't even seen the rest of the series, so I'm sure there's something else that pops up that we could have turned into merch. ไอ้บาสมึงเลิกทำผิดกฎสักทีได้ไหมวะ เดี๋ยวกูเนี่ย จะซวยไปด้วย ไม่เห็นมีป้ายไหนบอกกูเลยว่ากูห้ามออกนอกโรงเรียน มันคือกฎบ้านแมกดาลีน It's the house rule. We have like 2 rules. One is don't leave. ความลุ่มหลงคือการปล่อยให้ความต้องการมาควบคุมเรา แล้วถ้ามันหยุดไม่ได้ มันก็ต้องฝืนไง ฝืนทำไมวะ เคยกินโรตีร้านนี้หน้าโรงเรียนปะ Bart said, why fight? Why fight my lustful ways when you could just give in and bite my roti? ถ้ามึงนอกเรื่องอีกนะ กูเนี่ย จะไม่ติวให้มึงแล้วนะ Barth, Agent of Chaos confirmed. So since we're talking lust, let me wag this in your face real quick. เดี๋ยวเลิก You know you want a taste. Come on, you know you want a taste of it. Barth, it's me. That's why I got kicked out of Catholic school. It's a lie. I never went to Catholic school. I did go to private Christian school my entire life. รีบๆหน่อย เดี๋ยวกูทำวัดเย็นไม่ทัน ดูดิมึงดูอะไร ถ้ามี3 คนคนศรัทธา คนรัก คนหลงทาง ใน3 คนนี้มี 1 คนพูดความจริงเสมอ มี 1 คนพูดความจริงบ้างโกหกบ้าง และมีคนหนึ่งพูดโกหกเสมอ คนศรัทธาพูดว่าคนรักพูดความจริงเสมอ คนรักพูดว่าคนหลงทางโกหกเสมอ คนหลงทางพูดว่าคนศรัทธาไม่พูดความจริงเสมอ ใน3 คนนี้ ใครโกหก ใครพูดจริง I do love a good riddle. Like I used to love doing those logic puzzles back in like high school, grade school and high school. ถามจริงครับชีวิตมึงเครียดไม่มากพออีกเหรอวะทำอะไรพวกนี้เนี่ย ยุ่ง โอเค แยกย้ายครับ แยกย้าย พงษ์เอาเลยดิ I
ร Hey รัก Shuya. กรวิทย์มาครับบดินทร์บดินทร์ไปไหนอะ You were just here. เห็นดาวทองสองสีรุจีแจกบอกเหตุ Like you'd at least snuck out after he called attendance. ว่าพระองค์ทรงทำอันล้ำเลิศลงมาบังเกิดณพื้นสุธาโลก Just give me flashbacks when I was working at Busch Gardens during the holiday season. This was our opening song, but of course in English. มาหาใครปะครับ No, I just like music. I wanted to sing. พอดีเขาบอกว่าชื่อผมอยู่ในกลุ่มเนี้ยครับ ชื่อบดินทร์ครับ หรอ ไม่มีนะ ไม่มีชื่อบดินทร์ Well, there could be. I've been trained by เขา GMMTV. บอกว่าเขาฝากบอกแทนรักมาแล้วครับ Tenrak's like, don't fucking get me in trouble, please, goddammit. Please leave my name out of this. พอดีผมลืมครับขอโทษทีครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นร้องเพลงเป็นไหม ถ้าผมร้องไม่ได้แล้วผมช่วยยกของได้ไหมครับ ไอ้ยกของต้องช่วยกันยกอยู่แล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นลองมาเทสเสียงดูก่อน เผื่อว่าจะได้มีสมาชิกเพิ่ม อ่ะ เชิญด้านหน้าเลย วางกระเป๋าก่อน เพลงอะไรดี I mean, girl, you came into the choir room talking about I want to join the class. ก่อนโมเดิร์นด็อกโอเค อ่ะ ส่งคอร์ดให้เพื่อนหน่อยประมาณนี้ ในใจไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตา Better sing him a love song. ความสดใสข้างกายไม่เคยมีผู้ใด Okay, I'm not upset at this. รักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไปบน Okay, โลกที่โหดร้าย I'm not upset. เหลือเกิน I am not upset at all. โอเคโห สุดยอดเลย อ่ะผมให้เพื่อนหน่อย Okay, go ahead, Gemini. ร้องดีนะเนี่ย โอ้อ่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวก็อยู่พาร์ทเดียวกับแทนรักก็แล้วกันเผื่อแทนรักเขาจะช่วยเทรนด้วย นะฝากด้วยนะแทนรัก Does Tenorak also sing the tenor part in the choir? เก้าอี้ตัวไหนก็ได้ Because if not, that would be problematic, ดาว sir. ทองร้องเป็นเนาะ เรากำลังซ้อมเพลงนี้กันอยู่ครับ ได้ครับ ได้ อ่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพวกเราอีกรอบหนึงนะ Tenorak's like, actually, I'm a bass. They're cute. They're cute. แทนรัก เดี๋ยวเก็บห้องเรียบร้อย มาเสื้อผักรอห้องเลยแล้วกันนะ ครับผม กดินช่วยเพื่อนด้วย คนนี้นี่ใครวะ นักบุญเซซิเลีย คนที่ร้องเพลงตอนตายเหรอ คนที่ร้องเพลงในใจ แม้ตอนตาย ท่านเลยได้เป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ดนตรี If that's all it takes, does that mean I can ร้อง become เพลง the ในใจ patron? แล้วใครจะ Nope, ได้ยิน I'm วะ not gonna say it. We're gonna behave ourselves. Gonna behave ourselves, Topher. พระเจ้าได้ยินเราเสมอ I
มึงรู้จักนักบุญพวกองค์เลยปะเนี่ย แทนคำว่ารัก เรื่องจริงที่อยากให้เธอรู้ กี่คำที่ดูมีความหมาย เพลงอะไรวะไม่ได้ยินเลย แทนคำว่ารัก แทนรัก ทำไมมึงถึงชื่อแทนรักวะ ฮะ I like this longer hair. แล้วมึงสรุปทำไมมึงชื่อแทนรักวะ I probably said that episode 1 too, but it still stands. เอ้าพี่แทน แล้วพี่คงเดชอ่ะ อ๋อ มันน่าจะอยู่ที่แปลงเกษตร เอ้า นึกว่าอยู่ด้วยกันสิไปพวกมึง งั้นไปช่วยพี่คงดีดแปลงเกษตรด้วยเลย ตอนนั้นแม่กูมีลูกยาก เลยมาขอพรที่นี่ พอแม่มีกู เลยตั้งชื่อกูว่าแทนรักอะเพราะว่า เป็นตัวแทนของความรัก ที่แม่พระมอบให้ สายประคำเนี้ย แม่กูเป็นคนเอามาถวายเองไง พอกูคิดถึงแม่ กูก็จะมาที่เนี่ย แล้วก็มาบอกแม่พระว่า ถ้าวันหนึ่ง กูได้ไปสวรรค์ พากูไปเจอพ่อแม่หน่อย Sweet boy. That's assuming the parents went to heaven. ไว้วันหลังกูมาเป็นเพื่อนได้นะ And that was the moment Tenrak fell in love officially. Barth said, "Wherever you go, I go." เอ้า ไอแทนกับไอบาสมันสีกันตอนไหนวะ นั่นแหละดิ มันไปสนิทกันตอนไหนวะ ไอ้คง มึงอยากรู้มึงก็ไปถามมันดิ อ้าว คุณคง ผมก็นึกว่าคุณรู้สิก็คุณสนิทกับแทนสุดเลยนี่หว่า He's like, "I was, but this Barth character just showed up." Hey, MH. ผู้หญิงสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมึงลง ไปไหนแล้วอะเธอช่วยครูดูหน่อยสิ เนี่ยมันจะเซฟแล้วมันทำไม่ได้อะต้องยังไงต่ออะหายไปแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันอะไรไม่ได้ครับ มันเป็นซีลอมอ่านได้อย่างเดียวครับ ว่าครูจะเซฟใส่แผ่นอะมันเซฟไม่ได้อะทำไงอะเอ๊ะงั้นเธอดูให้หน่อยสิมานี่ นั่งเลย Ma'am, that's not how this works. That's not how this works. That's not how this works. เซฟไม่ได้อะไรอะ People who have no concept of technology. He's like, อ๋อ "Ma'am, this is a Fine, CD-ROM.
It's read only. You can't write to it. เนี่ยทางฝ่ายวิชาการ Well, how do I save it? Here, you look at it. You save it. That's not how this works. มีแต่โครงงานนักเรียนทั้งนั้นเลยนะ แล้วครูก็ทำไม่ค่อยจะเป็นอ่ะ I've เนี่ยแล้วถ้า noticed. ฝ่ายผู้เธอหายนะ ตาย ครูตายเลยนะ ไม่หายหรอกครับ อันนี้ผมเซฟไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ครูอย่าปิดโปรแกรมก็พอครับ เฮ้ยแต่เธอก็มีแววเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใจไม่อยากไปต่อทางศาสนาแล้วเนี่ย เธอก็ไปทางสายวิทย์ก็ได้นะ ไม่ก็สายปวสอะไรอย่างเงี้ย ทางสายอาชีพอะก็ได้ ดีปะ เอาให้จบม .6 ก่อนดีกว่าครับ He's like, girl, แค่นี้ผมขี้เกียจเรียน can I finish class first before you start deciding my future? มาสนิทกับ Can มา I ร์ค finish อ๋อ class? ไม่ได้สนิทครับ Bar said, the fuck we not? สงสารมันครับ เห็นมันไม่มีเพื่อน Bar said, the fuck you did? มิซาสิ้นสุดแล้ว จงไปในสันติสุขของพระเจ้าเถิด Exactly, Venus. Go get a floppy disk, something. This is the 90s, allegedly, I think. There was some discrepancy in episode 1, where it said like 20 years ago, but then it was actually 30 years, according to the date they gave me. I'm like, the floppy disks, I assume, were around. That, child, the size of that big-ass monitor, floppy disks were around. ใครวะ อ๋อ เชอรี่กับโออ่ะ เพื่อนแถวบ้านตอนเด็ก เพื่อนจริงเหรอ Oh, you said just friends. เชอรี่ โอสบายดีนะ นี่บาสเพิ่งเข้ามาตอนม .6 สวัสดี เดี๋ยวกูไปเก็บของก่อน เราอ่ะ ไม่มาโบสถ์นานเลยนะ ต้องช่วยแม่ขายของอ่ะในช่วงที่ผ่านมา แกต้องไปหาหมอเราเลยต้องอยู่ร้านแทน น้าติ๋มสบายดีนะ ก็ดีแหละ รู้ยังตรงบ้านแทนอ่ะ เขาจะทำเซเว่นแล้วนะ เขาทุบไปแล้วเหรอ นานยังอ่ะ จะเปิดอยู่แล้วทุบแป๊บเดียว สร้างแป๊บเดียวเองแก He's like, that was the last little piece of home that I had. ข้างบ้านยังอยู่ปะ โอ้ยต้นนั้นตายไปตั้งแต่ก่อนทุบบ้านอีก Poor baby. แต่แกจำได้ปะตอนเด็กๆอ่ะที่เราปีนขึ้นต้นชมพู่อ่ะ ตกลงมาโคตรเจ็บเลยโวยแม่เราอ่ะ ด่าเป็นอาทิตย์กว่าจะหาย แกดูเงียบขึ้นเยอะนะแครัก อ๋อ ดูโตขึ้นอ่ะ งั้นเราไปก่อนนะ เจอกัน His skin is so pretty. Like, I love like they didn't like plaster him in makeup. Like you can see like the natural แฟนก่อนเลย glisten and highlight. God sees you always, just like Santa Claus. ว่าหายไปไหนนาน
อะไรอ่ะ ซ้อมเพลงเล่นงานคริสต์มาสอ่ะ เล่นให้ดูหน่อยดิ ได้ดิ Bitch! If you listen, you cute and all, but I will not hesitate to kick you in the balls. You start fucking up my practice. You tell me to play for you and then you fuck up my shit. ไอ้รักถ้ามึงเครียดอะไรมึงบอกกูได้นะเว้ย รู้ป่ะ Okay, you're just trying to get me to smile. สอนกูหน่อยดิ Okay, fine. I'll allow it. ซ้อมไงเล่นไงอ่ะ เอาเป็นขอซีแล้วกัน Venus, we're choosing to ignore the guitar in the back of the room. เสีย Don't draw any attention to it. No one listen to Venus. มีอีกวะ B minor There's nothing back there. ไหนวะเนี่ย ใช่ บาสมึงนี่ขี้แกล้งเหมือนกันเลย You never asked if I could play. อยากให้มึงสอนเฉย This is where we play Heart and Soul. ให้มันดาวขอร์ดทั้งหมดเนี่ยชอบขอร์ดไหนวะ มันก็อ๋อทุกขอร์ดปะวะ ไม่เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามึงเลือกได้แค่คอร์ดเดียวในชีวิตเลยเลือกคอร์ดไหน The secret one that David played and pleased the Lord. น่าจะเป็น C แล้วกัน รู้ว่ามันจะเลือกคอร์ดนี้สิดูเหมาะกับมึงดีนะ เหรอ แล้วมึงชอบโน้ตไหนอะ คอร์ดไหนอะตัวเนี้ย ทำไมวะ That one sits okay in my range. Not my favorite for me. มันดูแปลกแยกดีดูอยู่ผิดที่ผิดทาง ดูจะอยู่ในที่ที่มันไม่ควรอยู่ เฮ้ย เราเล่นเพลงนั้นกันปะ Heart and Soul is the Heart and Soul. That's always the go-to duet whenever two people meet each other on a piano. Okay, no. They said, no, we're going to play you actual music. Not that Heart and Soul isn't actual music, but they said, we're going to give you a song. We're going to make you feel things. ที่อยากให้เธอรู้กี่คำที่ดูมีความหมายอาจไม่สวยงามสักเท่าไหร่ Come on, her voice. ก็ยังไม่มากพอทุกอย่างที่ทำให้เธอรู้อาจบอกความจริงในใจฉันอาจเป็นสายตาที่มันบอก Are you allowed to play this non-secular sounding music or this secular sounding music in the school of the Lord? สิ่งที่ฉันต้องการให้เธออย่าเก็
ก็บดาวน้ำฟ้ามาแทนคำว่ารักที่มีให้เธอเก็บเพลงทุกเพลงให้เป็นของเธอ I'm not gonna be in love by episode 2. Sorry, we're best friends. กี่ฤดูกาลจะเป็นเวลาของเธอผู้เดียวทั้งลมหายใจคงไม่มีคำไหนจะแทนความหมาย Ohio State. ที่บอกว่ารักเธอ Oh, Lord? Okay. Sure. Hard cut to nipples, I guess. ให้เป็นสัญญารักของเราจากนี้อย่าเก็บดาวดวงฟ้า Okay. แทนคำว่ารักที่มี Okay, vocals. เก็บเพลงทุกเพลงให้เป็นของเธอเพื่อบอกว่าฉันรักเธอมากมายเท่าไร Yes, Trish, this is a very cute "This is how I fell in love with you" montage. They said we got 6 episodes. We don't have time for a lengthy process. We're gonna fast track this. แทนความหมายของใจที่บอกว่ารักเธอ ถ้าผมพูดภาษาต่างๆของมนุษย์ หรือภาษาทูตสวรรค์ได้ แต่ไม่มีความรัก ผมก็เป็นเหมือนค้องหรือชิงฉาบที่ส่งเสียง You should leave room for the trauma, Lord. Yeah, I suppose. นี่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ย He's like, let me read the Bible one more time. There are some gay thoughts slipping in. Let me start from the beginning. บาสมึงมาทำอะไรเนี่ย กูรู้นะว่าใครโกหกอ่ะ โกหกเลยวะ เกมรับสมองไง คนหลงทาง คนรัก คนศรัทธา กูได้คำตอบแล้ว ตอบว่าอะไรอ่ะ ยังไม่อยากนอนกันใช่ไหม Daddy, why are you? I เว mean, ลานี้เลยวะ sir, why are you interrupting? กูอยากรู้ตอนเนี้ยทำไม ทำไม ก็กูต้องโดนลงโทษมาจดชื่อนักบุญที่สุสานนี่ไง เฮ้ย ได้ยินอะไรปะกูได้ยินอะไรแปลก Lord. กลัว มึงเดินไปคนเดียวเลยไป ไปแล้ว Yes, Venus. The punishment for not sleeping is going outside in a cemetery by yourselves. I'm sure nothing bad could happen there. You're safe โยอันนาวัฒนาย้อนบัพติส เอ้ย ชื่อเดียวกับนักบุญกูเลย So y'all remember this next time I Well, tell yeah, y'all to but go to they bed in the chat and y'all don't want to listen. This will be your punishment. I send you outside มึงรู้ปะ to go write down names in the cemetery. เราจดชื่อนักบุญไว้มั่วๆมาเซอร์ไม่รู้หรอก ว่ะ ก็จริง วันหนึ่งมาเสื้อผ้าเขาทำอะไรบ้างวะ นอกจากจับผิดพวกเราเนี่ย มาเสื้อผ้าเขาเป็นคนดีนะเว้ย
เขาเป็นมาสเตอร์จิตวิญญาณของกู Yes, he is. จริงๆอ่ะเขาไม่ดูหรอก ถ้าวันหนึ่งมันเป็นมาสเตอร์ขึ้นมา ใครจะกลัววะมึงดูโคตรใจดีเลย You do have a kindness about you. ล่ะ20 ครบแล้ว That's Hey, not how Judy. numbers work. 9:20. อุตส่าห์ออกมาแล้วอ่ะออกไปซื้อโรตีกินกันปะ He said, "Don't you tempt me with your lustful บอก ways. นะที่มึงไม่เคยหนี You keep your roadie out of my face. I know that's just a euphemism for food that's delicious, but no, keep it out of my face." ไปจริงเหรอ ไปด้วยกันดิ Exactly. Lucifer comes in many forms. ฉันฝากของเลย Sometimes he comes as a snake. Sometimes he comes in his angelic form. Sometimes he comes in the form of a delicious fried snack. สูงว่ะช่วยหน่อยดิ Sometimes he comes in the embrace of a man. 1 2 3 ไปด้วยกันจริงเหรอ ไปด้วยกันดิอ่ะเดี๋ยวช่วย He said, "I am Aladdin. Do you trust me?" He said, "I will not give in to the lust. I will not. Be gone, thee demon." เดี๋ยวรอกูแป๊บนึงนะดูก่อนไหม Exactly. Unsupervised teens. What could go wrong? Listen, if you feel uncomfortable going out like this at night, ain't no shame in it, baby boy. ความลุ่มหลงคือการปล่อยให้ความต้องการมาควบคุมเรา แล้วถ้ามันหยุดไม่ได้อะ And I love that they're taking this interpretation with lust, because I feel like so frequently it is just often associated with sexual desire, and it's like it is beyond that. It is not just a one-note thing about sex. Girl, he looking at that roti like his name is on it. He said, "I would like it, please, but I'm being good. อุตส่าห์ซื้อมาฝาก I'm fighting the lustful thoughts right now, but dear Lord, do I want it?" เร็วกูจะไปนอน He said, "I'm gonna be good. I'm gonna be good. God damn it." No, it's a roti. It's not a taquito. I mean, it might be a similar thing. I'm not entirely sure. It looks thicker than a taquito. Looks almost like a thinner burrito.
lick of the thumb. Oh, child. So calm down, sir. My God. Are these just visions in his head? Satan playing tricks. Because we went from you want some of this to slow motion up close with angelic music. I'm like, girl, calm down. Calm down. It's just gas station food. Lord. See, that's the look you give a snack after you like gave up carbs for a good amount of time and somebody comes up fucking in your face with some carbs. The temptation was real. That's I gave up chocolate for Lent. And Lent is 2 days from being over. That's that look. เรื่องดีกูปวดฉี่แล้วเนี่ย นี่ไงฉี่นี่ดิไม่อายกูหรอก Ooh, the temptation. The temptation to just do all manner of things outside of his self, outside of his normal being. Girl, there's a tree over there. You don't gotta be right here in my peeing vision. Girl, where are we? I thought we were peeing on a tree. Why does it sound like we were peeing in a river? แม่นวะ Girl, how powerful? Girl, calm down! Lucifer, calm down! Lord, the devil is playing tricks up in this poor boy. This poor boy just trying to live his life. And the devil is playing in his face. Splish splashing at his feet. คำตอบคือคนหลงทางเพราะคนหลงทางพูดความจริงเสมอ Bitch. Spoken like Lucifer, the fallen angel. Girl. Child. Girl child. Barth, I swear to God, if you pop up one more time, let me go to sleep. I got too many thoughts and feelings right now. Let me go to sleep tonight. And wasn't a damn thing on his lips or his finger. Not a damn bit of nothing was on either of them. He just sitting here like, oop, nope, nope, oop, child, not the hand. Not the hand. I know what that hand means. That means his hand is cold and he needs to put it somewhere to keep it warm. He doesn't want to risk hypothermia. Lord, child, not the child. Again, the devil out here playing. Devil is playing out here in these streets. Bitch. Go to bed, Barth. Don't you get up. Don't you follow. You stay right there. You stay your ass right there. Succubus. Damn harlot.
contemplating. There's a feeling he is contemplating right now. There's a feeling he contemplating. Episode ends. I felt it. I felt it. Lord Jesus. Well, that was episode 2 of Ticket to Heaven. There's part of me that feels very badly for Tanarok. Because I'm not a particularly religious person. Like, yes, I grew up going to private Christian schools my entire life. Biological father was a pastor. I've got a lot of mixed feelings about organized religion in general, but I don't particularly consider myself religious in any way, shape, or form. Clearly it didn't work very well. The religion just didn't take. It wore off. It didn't work for me. The gay still crept in. But, you know, I do respect other people's rights to have their religious convictions. And when people do have whatever convictions they have, whatever religion they subscribe to or don't subscribe to, whatever ideology they choose to subscribe to, as long as they're not hurting anybody and they're not trying to force it on me, I don't care. Live your best life. I respect your right to, you know, meditate or do whatever with your time that you want to do. So with Tanarok, even though I don't subscribe to Catholicism, I don't, never have, don't know that I ever will. I can't see the future, but I don't think I ever will. His ideologies, his faith, his, steadfastness to these things that, he believes are right and wrong. He believes that this is what's going to help get him into heaven so that he can see his parents on the other side. He's living his life day to day, just trying to make it to that end goal of being with his parents. Like, I can acknowledge that even if I don't agree with some of the rules or restrictions that, are being thrust upon him as being part of this, religious school, this Catholic school, I can recognize that he believes this wholeheartedly, and he has a innocence and a pureness about his thoughts, about his ideology. Like, it doesn't feel to me like he is the type of person who's going to beat you over the head and be like, oh, my religion is the right religion and you have to believe what I believe, blah, blah. Like, he feels like someone who, this is what I believe, but I have understanding that there are other beliefs out there in the world and I can only speak on my beliefs. So it's like, for me, when I see him going through this bout of temptation, like, I feel like, obviously there's a part of me that's like, yay, gay stuff, woo, we won again. But like, there's this other part of me that's like, I still want him to feel, like himself. I still want him to feel comfortable in his skin. I don't want to
I don't want to see him necessarily struggling with his identity, because like, I mean, as you know, this goes hand in hand with just being part of the queer community in general, that struggling with your identity and whether it's right or wrong, whether or not you're under some sort of religious affiliation. But just seeing how deeply he was battling within himself the last like third of this episode, because the first like 2/3 of the episode were, you know, them being friends and, you know, their friendship developing and lovely blah blah blah, and then we had love montage of hanging out with the gang and splashing around in the bath and just playing piano and lovely love songs. Like, okay, that's cute. But then like it was that last like 10-15 minutes when, for whatever reason, their senior, their teacher was like, hey, as punishment, you two teenage boys go outside in the dark by yourselves and have fun, but don't have fun. I'm like, girl, who are we punishing right now? I don't know who you're trying to punish right now. But yeah, seeing how much Tanaraq was battling within himself to hold steadfast to his convictions, to hold steadfast to, and like I mentioned in that moment when he was, you know, helping Barth scale the wall, I liked how the series up to that point didn't frame lust as sex. They didn't frame lust as purely this sexual carnal desire. Because that's what it gets the reputation as, but that's not what it is at its core. Yes, that is a very popular extreme example of it, but just in general, it is desire. Like they said, it is letting desire take over you, let desire take control of you, whatever that desire may be, whether it is desire for, you know, sexual gratification, whether it's desire for affection, desire for, you know, temptation because of, you know, fried foods, like whatever it is, like it's letting that desire take control of you and, you know, giving into that desire. So like they started showing you the little bits of him being kind of tempted a little bit, and, you know, he even said earlier when we were having a conversation with Barth, how do you fight this? Or what do you do? Why don't you just give in? Or how do you fight? He's like, you know, you just fight it. You just fight it. Even if it's the temptation's there, fight it. And, you know, he was doing a good job. He was doing a good job. Barth. And the thing about it is, I don't think Barth had any malicious intent. I don't think it's like Barth is the devil reincarnated, like, hey, come on, little boy, come get some fried snacks. Like, it's not like that. He's not like trying to tempt him and lure him. Barth is just living his life. He's like, I want to go get some fried snacks in the middle of the night. You want to come with me? And, you know, not thinking anything of it, not meaning anything deeper than that. But in Barth's head, or in Tanaraq's head, it's contradictory to what he believes is right and wrong in this moment. So despite the desire being there, again, because at its root, lust is based on desire. So despite the desire being there to scale that wall with him and go get this fried food, he's like, no, I'm going to be good. I'm going to abstain. I'm going to, you know, stay on my straight, narrow path. But thank you. Just hurry back. And then we saw the temptation again. It's like, hey, you want some of my snack? And he's like, no. Well, he did, but he's like, no, please just hurry up. I want to go to bed. Hurry. And then we started to get the slow motion. Like all of that stuff. And I'm like, oh, Lord, my God, calm down. Again, now the temptation was changing from just being light food temptation, this, that, the other, you want to come hang out temptation, to then turning into a little bit more
teenage hormones are kicking in, because at the end of the day, they are teenage boys. They're teenage boys, and teenage boys' bodies produce testosterone. They produce hormones, and again, the slightest wind blows by and whoop, standing at attention. So, you know, I don't know what his battle with those hormones has been up until this point. Maybe it hasn't even been a thought in his head. Who knows? Maybe because he hasn't had these sort of interactions yet, he hasn't had these feelings for anyone else. It's just never come across him. But now that urge was ringing loud, calling loud and clear, and he's like, nope, I'm not gonna do it. I'm not gonna do it. I'm not gonna do it. And then we saw that hand drift, and he's like, nope, not gonna do it. I'm gonna go to the bathroom. I'm gonna splash some water in my face. I'm gonna pull myself together. I'm not gonna succumb to this lust. I'm not going to lose myself to this. And then he's looking himself in the bathroom, and then he's seeing things, and he's like, that whole walk to the bathroom stall, like, I knew exactly what was happening. I knew exactly where he was going. From the second he turned around from the mirror, I'm like, I know where he is going. So without them even having to show the flashes of this, you know, these religious images we've seen, and then him grabbing at his pants, and, you know, so, like, I already knew that he had lost the battle. And it's unfortunate. Well, meh. As someone who is not heavily religious in any way, shape, or form, and is very sex positive, I'm like, girl, go touch yourself. Go on ahead. Live your best life. They say love your neighbor like you love yourself. And I'm trying to get you to love your neighbor how I need you to, like, so I'm like, I don't mind. But for him, because of his convictions and what he believes is right and wrong, and not giving into those lustful thoughts, I felt very bad for him. I felt bad for him. I saw someone say he went to the stall to throw up, but oh no, he did not go to throw up, baby. No. No, that was a man about to touch himself. That is a man given over to the temptation. Those are the lustful thoughts he's about to give into. But you could see as he was walking to the bathroom stall, just how, not necessarily disgusted, but how upset, disappointed. I don't know the exact word that I'm looking for, but you could see how much he felt like this was not him. Like, this is not me. I don't give into these temptations, but the temptation is too strong, and I have to give into this temptation in this moment. At least that is the way I'm choosing to interpret this. Maybe he did go to throw up. But as a homosexual man, no. That was not the look of, though that was not the setup of him throwing up. Yes. Only Tanrak knows what he did in that stall. And Topher. Tanrak and Topher know what he did in that stall. I don't think he went to throw up, because I'm pretty sure, let me double check. Well, maybe. Well, no. Maybe he did, maybe he didn't. I don't think he went to throw up, because, I mean, he didn't get on his knees. I don't think he's throwing up standing. I saw the pant legs swinging up and down from side to side, but I did not see him go to his knees. So I'm like, I don't think he went to but maybe he did. Maybe after that. Again, we don't know. It's open to interpretation. The way I choose to interpret it is that temptation got the better of him, because we spent the entire episode talking about lust being desire and how you need to fight the desire, and now you've got this boy in Barth who is presenting this direct conflict to, it's like a test. He's being tested. Like, if we're talking about like tests in the Bible and whatnot, his faith is being tested. He is being tested right now, because, you know, you have to have steadfast strength to your convictions in order to prevail, in order to not fall for Satan's temptation. So this is just a test. This is just one of Satan's games out here testing him. And he was not
in my mind, he was not strong enough to pass that test. Again, for my beliefs, as a non-religious, sex-positive, homosexual man, go touch yourself, baby. Do what you gotta do. Touch yourself and go to bed. Great. But yeah, so I felt badly for him, because while under my ideology and my view, ain't nothing wrong with what's going on, for him and how he believes, it is a direct conflict with his personal beliefs, and that is his struggle. That is his struggle, where it's not anyone else shaming him. It's not like the church is shaming him or his classmates are shaming him. This is completely self-imposed, internalized shame that he's feeling because he's at conflict with himself. And it's just unfortunate to see. It's really heartbreaking to see that take place. So, child, it's only episode 2. It's only episode 2. So we'll see. We will see where things go in the next episode. But yes, that was episode 2. Very, very good. There were some moments there where I was getting a little nervous, because they were sometimes the music was wandering into some of that sort of not quite wacky, zany territory, but sometimes it was wandering into that more light-hearted, comedic kind of, and I'm like, but we didn't cross too deep into that, so like I was fine with the balance of it. This episode, I'm like, okay, cool. We don't need to delve any deeper into lighthearted comedy stuff than we did here. Please, let's focus on the religious trauma. A sentence you will probably never hear come out of my mouth again. But for right now, in this series, let's focus on the religious trauma. Let's be traumatized together. Let's all be traumatized, friends. But yeah, that's episode 2. Let's see where things go in the next one.